Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ chi htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'a miˇ laˇ peuˬ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ piˇ laˇ ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ awˉ lawˉ peuˇ chiˇ mvuh ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2022 hk'awꞈ August ha pa 7 nyi, shinˉ nyi, ngaˬ hui Laˇ huˍ ve ha pa liꞈ awˬ hk'aw lo lawˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 6 maˬ ka naˉ 10. Awˬ lawn k'o, hpu htaꞈ sheˉ lai ve teˇ ceuˬ lehˬ, haiˬ ve hk'a peu-eˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ hpu htaꞈ sheˉ lai ve pa taw, yonˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hpfuhˆ baˬ taˉ leh, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ laiˉ ceuˬ yawˇ hui ve nyi ma htaꞈ juˆ pawˍ peuˬ ve yoˬ. Sheˉ lai ve nyi ma taˇ cawˬ piˇ. Sheˉ lai ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, cawˇ ve maˇ cawˇ ve htaꞈ kaꞈ maˇ fuiˍ-oˬ. Daꞈ ve maˇ daꞈ ve htaꞈ kaꞈ maˇ leuˆ-oˬ. A shu yawˇ heuˆ gaˇ ve sheˉ lai ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon g'aˇ hteꞈ te k'ai laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ ve, yehˬ yaˇ k'a yaˇ awˬ pon kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ ve, mvuhˇmiˬ awˬ pon kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ ve, chaw ceuˬ awˬ pon kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ cawˬ-e ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve mvuhˇ law miˬ law ve awˬ lawn teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, sheˉ lai ve teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw ngaˬ hui luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ gaˬ la chehˇ taˍ ve yoˬ. Leuˉ leh G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo sheˉ lai ve teˇ ceuˬ maˇ g'a cawˬ tuˬ awˬ pon, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo keu taˍ peuˬ. Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 20 ka naˉ 17 awˬ hk'aw lo, shu miˇ shu yaˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, shu mawˇ shu jeˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, shu ve ceˇ paˍ caˍ ma htaꞈ maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, nawˬ ve maˇ heˆ ve awˬ kaˍ awˬ nu hk'aˬ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, nawˬ maˇ g'a sheˉ lai tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw heuˆ gaˇ ve teˇ hpaˍ, lawˇ hpaꞈ teˇ hpaˍ cawˬ ve pa taw sheˉ lai ve lehˬ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi chaw yaˇ maˇ chaweh sheˉ lai ve htaꞈ pa taw luˬ k'ai sheˆ k'ai ve hk'a biˇ cawˬ ve law. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ sheˉ lai ve nyi ma cawˬ ve hk'e le, bon kanˉ shiˉ kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ sheˉ lai ve nyi ma cawˬ ve htaꞈ pa taw, luˬ k'ai sheˆ k'ai ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve. Chi pa taw bon kanˉ te chehˇ ve Tiˆmoˉseˍ htaꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, hpu htaꞈ sheˉ lai ve teˇ ceuˬ lehˬ, haiˬ ve hk'a peu-eˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ yoˬ ce. Haiˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, hpu htaꞈ sheˉ lai ve pa taw te tawˆ la ve yoˬ ce. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ hpu htaꞈ sheˉ lai ve pa taw yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ hpfuhˆ baˬ taˉ leh dawˇ haˍ ve, dawˇ haˍ tuˬ laiˉ ceuˬ yawˇ hui ve nyi ma awˬ hk'aw juˇ pawˍ peuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ sheˉ lai puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma teˇ hpaˍ le k'oˆ ve htaꞈ k'awꞈ nyi leh ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawˉ peu teˇ maˬ lehˬ hpu yoˬ. Hpu, money, hpu. Hpu teˇ ceuˬ ngaˬ hui chaw yaˇ ve nyi ma htaꞈ g'awˬ g'a jaˇ ve, hpu htaꞈ mawˬ k'o mehˆ shiˍ kaꞈ naˆ ehˍ k'ai ve tehꞈ k'oˆ ve le. Hpu leh tu huˉ a laˇ k'o hteˇ ve cawˇ ve kaꞈ mui tehꞈ sheˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yehˬ hk'aw lo hpu maˇ cawˬ a k'o haꞈ daꞈ jaˇ leh heuˆ daꞈ ve leh oˇ yehˬ miˉ lonˉ a loꞈ la kaꞈ, haꞈ ve teˇ ceuˬ chi yehˬ miˉ ehˉ aꞈ pawˆ tawˆ e ve ceˇ yehˬ hk'aw hpu maˇ cawˬ a laˇ k'o. Yaꞈ hk'aˇ hpu chi awˬ maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ, maˇ yehˇ leh kaꞈ maˇ hpehꞈ, maˇ ca leh kaꞈ maˇ hpehꞈ, chaw yaˇ maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve, hpu taˇ ca maˇ k'oˆ, hpu taˇ cawˬ tcuh maˇ k'oˆ, taˇ sheˉ lai k'oˆ ve. Sheˉ lai ve k'oˆ ve chi heuˆ gaˇ ve lawˇ hpaꞈ uiˍ ve htaꞈ pa taw hpehꞈ la ve. Oˇ hk'e ve cawˬ ve pa taw, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ce k'ai puiˉ a ce. Awˬ tehˬ awˬ na Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Yawˇshuˆ liꞈ ka naˉ ve 7 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, G'uiˬsha ka tiꞈ piˇ taˍ ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ loꞈ la gaˬ-oˬ. Uiˍ jaˇ ve Yeˍriˆhkoˇ venˇ lonˉ htaꞈ kaꞈ bawˆ leh kaꞈ g'aˇ-oˬ. I jaˇ ve Aiˬ venˇ htaꞈ ca k'awꞈ bawˆ e htaˇ shonˇ ve aˬ htoꞈ ma pa taw le. G'uiˬsha k'oˆ ve, Yeˍriˆhkoˇ venˇ htaꞈ bawˆ htaˇ hk'a peu-eˬ tuˬ luˬ hpu teˇ ceuˬ awˬ ngaˬ ve hpehꞈ ve pa taw nawˬ hui maˇ g'a yuˬ k'oˆ a ve. Yaꞈ hk'aˇ, Aˍhkanˍ meh ve chaw teˇ g'aˇ awˬ daꞈ jaˇ ve veuꞈ k'aˇ leh hpu shi htaꞈ ca yuˬ faˉ ve law. Heuˆ gaˇ ve, daꞈ jaˇ ve pa taw heuˆ gaˇ ve nyi ma cawˬ leh yuˬ faˉ ve pa taw, G'uiˬsha ciˍ yanˍ ve, yawˇ leh yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ haˉ pui baˬ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, sheˉ lai ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Suhˉ jehˬ ve liꞈ ka naˉ ve 16 ka naˉ 5 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Hpiˇliˇtiˆ jawˇmawˇ le, Hpiˇliˇtiˆ jawˇmawˇ ngaˇ g'aˇ chi, ngaˬ hui teˇ g'aˇ k'o 1100 piˇ laˇ k'oˆ leh Diˇliˍlaˆ htaꞈ beˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˇ g'aˇ k'o 5500 g'a tuˬ ve pa taw, Diˇliˍlaˆ lehˬ yawˇ ve awˬ hpawˇ Saˍsonˍ Htoꞈ ma pa taw awˬ g'aˇ hehˇ ve htaꞈ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ beˬ na leh, hpuˇ g'aˇ tuˬ awˬ pon awˬ hpawˇ htaꞈ kaꞈ te luˬ ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Hpu g'a k'o awˬ hpawˇ htaꞈ kaꞈ hawˉ caˇ la ve awˬ co-e a shu htaˇ kaꞈ cawˬ taˉ jaw ve law. Nyiˇ Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve ngaˇ nyiˇ chi suhˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ, Neˍmaˍ hkiˬ tuꞈ a naˍ na e la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Neˍmaˍ piˇ ve laꞈ shawˍ htaꞈ Eˇliˇshehˇ maˇ heuˆ kaꞈ, Geˍhaˍzeˆ chi awˬ sheˉ lai leh heuˆ gaˇ ve pa taw ca heˍ yuˬ leh, Neˍmaˍ ve hkiˬ tuꞈ a naˍ yawˇ ve yehˬ k'a teˇ co-e peuˬ teˇ caˉ hkiˬ tuꞈ a naˍ keuˆ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw hpu shi teˇ ceuˬ chi awˬ maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ g'a cawˬ ve yoˬ. Maˇ ca leh maˇ hpehꞈ g'a ca ve yoˬ. Maˇ yehˇ leh maˇ hpehꞈ g'a yehˇ ve yoˬ. Hpu shi cawˬ k'o aˬ htoꞈ ma teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui te sha ve yoˬ. Ngaˬ hui te maˇ g'a ve hk'a peuˬ te g'a ve yoˬ. Ngaˬ hui te maˇ puiˉ ve hk'a peuˬ hpu shi piˇ leh te g'a ve yoˬ. Awˬ bon cawˬ jaˇ ve yehˇ sha jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, lawˇ hpaꞈ uiˍ leh sheˉ lai ve nyi ma teˇ maˬ cawˬ a laˇ k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ hawˍ ve htaꞈ te k'ai htaˇ, venˇbaˆ hpehꞈ ve. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ k'awꞈ hpfuhˆ k'ai laˇ ve teˇ yanˇ venˇbaˆ hpehꞈ ve pa taw, sheˉ lai ve teˇ ceuˬ cawˬ a laˇ k'o, venˇbaˆ hpehꞈ puiˉ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te tehꞈ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ pehꞈ ve tzuhˆ ve a loˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hawˉ hk'aˆ paˍ yaˇ miˇ ma pehꞈ ve tzuhˆ ve htaꞈ te ve nyi ma hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ lehˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ taˍ ve htaꞈ G'uiˬsha shiˍ ve pa taw, Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ htaꞈ yuˬ ceh piˇ ve yoˬ. Teˇ geh chehˇ tcuh ve yoˬ. Awˬ bon naꞈ piˇ leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ paw la tcuh ve yoˬ. Chi pa taw hawˉ hk'aˆ awˬ pon yaˇ miˇ lehˬ maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ. Yaˇ miˇ awˬ pon hawˉ hk'aˆ lehˬ maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ. Hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ awˬ pon yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ lehˬ hk'aˬ htaˆ G'uiˬsha gu teh taˍ ve cawˬ ve hk'e, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ awˬ pon hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ lehˬ G'uiˬsha gu teh taˍ leh suhˉ lawˇ hk'aˇ tiˉ G'uiˬsha chi awˬ hpawˇ miˇ ma chi teˇ geh chehˇ tuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ chi awˬ teˇ maˬ ceh nyi hk'aˇ maˇ suh, awˬ miˇ ma ceh nyi hk'aˇ maˇ suh, awˬ kaˍ awˬ nu yaˇ miˇ laiˉ g'aˇ geh k'awꞈ chehˇ gaˇ ve, awˬ hpawˇ teˇ g'aˇ teˇ nyi hk'aˇ maˇ suh, hawˉ hk'aˆ paˍ laiˉ g'aˇ geh k'awꞈ chehˇ gaˇ ve nyi ma teˇ hpaˍ cawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ ve lehˬ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ k'ai ve le. Sheˉ lai ve heuˆ gaˇ ve nyi ma pa taw pehꞈ ve tzuhˆ ve hpehꞈ leh, venˇbaˆ hpehꞈ k'ai ve yoˬ. Nyiˇ Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve teˇ chi teˇ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ to teˇ leh kuiˇ baˇ tiˉ cawˬ ko taˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve chaw hk'a peuˬ lonˉ, Hpiˇliˇtiˆ maꞈ poˍ lonˉ Gawˇliˇyaꞈ htaꞈ g'aˇ ve Daˍviˆ lehˬ, teˇ to teˇ leh ma veuꞈ k'aˇ teˇ hk'oˆ kaꞈ maˇ veuꞈ veuꞈ te chehˇ a laˇ ve Baˍtaˍsheˍbaˆ htaꞈ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, paiˍ ve yoˬ. Shonˇ e ve yoˬ. Chi ve htaꞈ g'a mawˬ ve awˬ lawn k'o, yawˇ nyi ma hk'aw awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ heuˆ gaˇ leh sheˉ lai ve nyi ma, pehꞈ ve tzuhˆ ve nyi ma yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve pa taw, ce k'ai taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Suhˉ jehˬ ve liꞈ ka naˉ ve teˇ chi hkawꞈ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ uiˍ jaˇ leh, chaw awˬ ha g'aˇ awˬ ha g'aˇ htaꞈ tiˇ pehˍ g'a ve Saˍsonˍ lonˉ lehˬ, Diˇleˍlaˆ meh ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ ve beˬ hkawˇ, ngehˆ hkawˇ, yaˇ hkawˇ hawˉ lo mehˆ cuˇ ve yoˬ. A shaꞈ shonˇ k'ai taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaˇ miˇ ma chi htaꞈ yawˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ pehꞈ ve tzuhˆ ve awˬ hk'aw lo yawˇ nyi hk'aˇ suh ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ pa awˬ e lehˬ, Hpiˇliˇtiˆ chaw taˇ heuˆ, a shu yawˇ chaw ceuˬ peh jaˇ k'oˆ kaꞈ maˇ na ve pa taw, luˬ k'ai taˍ ve yoˬ. Nyiˇ Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve teˇ chi shehˆ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Daˍviˆ ve yaˇ paˍ Aˍmaˍnoˍ lehˬ, Daˍviˆ ve yaˇ paˍ hpehꞈ pa taw, jawˇmawˇ hpehꞈ la tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ve awˬ nyi ma hpehꞈ ve Taˍmaˍ htaꞈ yawˇ heuˆ gaˇ jaˇ leh pehꞈ ve tzuhˆ ve nyi ma cawˬ leh, haˉ chaw te ve pa taw, yawˇ kaꞈ awˬ leh meuˇ k'o g'a suh taˍ ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ pehꞈ ve tzuhˆ ve htaꞈ sheˉ lai jaˇ leh, sheˉ lai ve nyi ma teˇ ceuˬ cawˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, te cawˇ maˇ te cawˇ ve maˇ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo te tawˆ la ve yoˬ. Te peuˬ sheˍ htaˇ nawˇ la ve. Chi pa taw leh, sheˉ lai ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hpu kaꞈ sheˉ lai ve nyi ma taˇ cawˬ piˇ. Hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ htaꞈ nyi leh pehꞈ ve tzuhˆ ve nyi ma kaꞈ, nyi ma hk'aw lo sheˉ lai ve kaꞈ taˇ cawˬ piˇ tehꞈ, nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'oˆ laˇ gaˇ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, aˉ yanˇ kanˇ paˆ yoˬ. Aˉ yanˇ kanˇ paˆ heuˆ gaˇ laˇ k'o kaꞈ, veh la ve yoˬ le. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ jawˇmawˇ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ hpeh keu daꞈ leh tiˇ te luˬ daꞈ chehˇ ve chi kaꞈ, jawˇmawˇ ve kanˇ paˆ aˉ yanˇ sheˉ lai ve pa taw, jawˇmawˇ ve mui hk'awˇ aꞈ mui gaˇ ve pa taw hpehꞈ la ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍbaˆshaˍlonˍ kaꞈ le, Iˉsaˍreˍlaˆ jawˇmawˇ hpehꞈ gaˇ jaˇ ve pa taw, Daˍviˆ htaꞈ maˇ dawˇ cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ geh awˬ chawˇ te leh awˬ pa Daˍviˆ htaꞈ hpfuhˆ leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ ve jawˇmawˇ ve mui hk'awˇ htaꞈ mui ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, jawˇmawˇ htaꞈ hpfuhˆ ve pa taw G'uiˬsha ciˍ yaˍ piˇ leh awˬ leh meuˇ Aˍbaˆshaˍlonˍ kaꞈ g'a suh taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Aˉ yanˇ kanˇ paˆ k'oˆ ve teˇ ceuˬ kaꞈ, sheˉ lai lawꞈ lawꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htawˇ, aˉ yanˇ kanˇ paˆ htaꞈ taˇ sheˉ lai. Aˉ yanˇ kanˇ paˆ lehˬ nawˬ htaꞈ cuˇ cuˇ taiˍ taiˍ ga laˇ te laˇ g'a ve maˇ heˆ. Yaꞈ pa taw aˉ yaˇ kanˇ paˆ htaꞈ heuˆ gaˇ leh chaw htaꞈ tiˇ pehˍ ve, chaw htaꞈ te luˬ ve, hpu piˇ leh vuiˬ yuˬ ve, maˇ g'a te tuˬ awˬ pon aˉ yaˇ htaꞈ sheˉ lai ve taˇ cawˬ piˇ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve teˇ maˬ lehˬ, caˇ ve dawˬ ve htaꞈ sheˉ lai ve. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 25, ka naˉ 27 leh 34 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Iˉcaˆ ve yaˇ paˍ uiˍ Iˉsawˇ awˬ viˉ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ pa geh ve awˬ bon nyiˇ pun g'a cawˇ a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, nawˆ nyiˉ teˇ hkehˇ yawˇ awˬ meuꞈ jaˇ ve pa taw, yawˇ caˇ tuˬ htaꞈ sheˉ lai ve pa taw, awˬ nyi paˍ Yaˍkoˆ geh nawˆ shiˍ teˇ hkehˇ awˬ viˉ paˍ ve aˉ yaˇ htaꞈ pa caˇ taˍ ve, awˬ pa naꞈ piˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a sho k'ai taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ ceuˬ htaꞈ pa taw, caˇ tuˬ htaꞈ sheˉ lai ve pa taw, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ te awˬ lawn k'o, neˇ haiˬ lehˬ caˇ ve dawˬ ve htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ beˬ ve yoˬ. Chaw yaˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ Eˇvaꞈ htaꞈ neˇ haiˬ Saˍtanˍ beˬ htaˇ aˬ htoꞈ ma ve cuˇ leh beˬ le. Hpu aꞈ cuˇ leh beˬ ve maˇ heˆ le. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ pehꞈ ve tcuhˇ ve aꞈ cuˇ leh beˬ ve kaꞈ maˇ heˆ. Aˉ yaˇ kanˇ paˆ cuˇ leh beˬ ve kaꞈ maˇ heˆ. Caˇ tuˬ aꞈ cuˇ leh beˬ ve, mehˬ ngaw ngaw caˇ mehˬ ngaw ngaw k'ai ve, G'uiˬsha hk'e le hpehꞈ k'o hk'aˬ hk'e k'ai hehˉ k'oˆ ve chi hk'e le te nyi ma hk'aw heuˆ gaˇ leh sheˉ lai ve nyi ma cawˬ piˇ lawˬ leh venˇbaˆ htaꞈ hpehꞈ piˇ lawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo caˇ ve dawˬ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui venˇbaˆ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui caˇ ve dawˬ ve htaꞈ pa taw ceh tiˉ ngaˬ hui venˇbaˆ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Caˇ ve dawˬ ve htaꞈ pa taw ceh tiˉ ngaˬ hui naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve yoˬ. Caˇ ve dawˬ ve htaꞈ pa taw tiˉ a naˍ hpaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Caˇ ve dawˬ ve htaꞈ pa taw ceh tiˉ ngaˬ hui chaw yaˇ suh k'ai chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ ve tuˍ hpfuh htaꞈ yawˇ laꞈ sheh te k'ehˉ chehˇ ve yoˬ. Hehˆ paˍ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ ve tuˍ hpfuh htaꞈ yawˇ iˉ cuˬ ka te beˆ chehˇ ve yoˬ ceˇ. Kaˇlaˇ hpu teˇ hpaˍ k'o, a shu yawˇ ve tuˍ hpfuh htaꞈ luˉ k'u te leh duˇ k'ehˉ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chaw, caˇ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve, caˇ ve htaꞈ pa taw naˬ ve, caˇ ve htaꞈ pa taw suh ve, sheˉ lai ve pa taw maˇ caˇ hpehꞈ ve, maˇ caˇ cawˇ ve caˇ tuˬ htaꞈ caˇ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Pa taw Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 1 maˬ ka naˉ 15 awˬ hk'aw lo, oˇ htaˇ sheˉ lai puiˉ ve nyi ma lehˬ, yaˇ hu ve hk'e yawˇ awˬ hk'aw lo hu la leh, venˇbaˆ htaꞈ paw la piˇ ve yoˬ. Venˇbaˆ htawˇ uiˍ la piˇ ve teˇ yanˇ, yawˇ uiˍ la piˇ ve teˇ yanˇ, suh ve teˇ ceuˬ htaꞈ paw la piˇ ve yoˬ. Sheˉ lai ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui geh cawˬ la k'o, yaˇ hu ve hk'e hpehꞈ la ve ceˇ. Awˬ meuˇ meuˇ uiˍ la leh awˬ leh meuˇ gaˬ paw tawˆ la ve, venˇbaˆ te tawˆ la ve tehꞈ k'oˆ gaˇ ve. Chi pa taw sheˉ lai ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui nyi ma hk'aw taˇ cawˬ piˇ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ mehˍ. Chi pa taw G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve chaw yaˇ htaꞈ kaꞈ haꞈ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ k'o, awˬ nu ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui sheˉ lai ve nyi ma maˇ cawˬ taˍ. Awˬ tehˬ awˬ na ve ha lehˬ ve nyi hk'aˇ suh ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ kaꞈ, heuˆ gaˇ leh g'a gaˇ ve awˬ hk'oˆ lo cawˬ ve maˇ heˆ. G'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi hk'aˇ suh leh haꞈ yuˬ puiˉ ve awˬ hk'oˆ lo ceh tiˉ cawˬ taˍ ve law. Chi pa taw heuˆ gaˇ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ heuˆ gaˇ ve hk'a peu-eˬ piˇ-a k'o, yawˇ lehˬ nyi hk'aˇ suh tuˬ tehꞈ dawˇ k'o maˇ heˆ. Heuˆ gaˇ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ heuˆ gaˇ ve nyi ma maˇ cawˬ tuˬ awˬ pon te piˇ-a k'o, yawˇ lehˬ yawˇ awˬ hk'aw lo biˇ lawꞈ-e ve yoˬ. Chi pa taw chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teꞈ chiˉ maˇ loˍ, teꞈ chiˉ maˇ heuˆ gaˇ, teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ gaˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon biˇ lawꞈ jaˇ-oˬ k'oˆ ve teˇ g'aˇ geh lo sheˉ lai ve maˇ cawˬ ve pa taw, venˇbaˆ te tawˆ la tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, aˬ htoꞈ ma kaꞈ heuˆ gaˇ ve, yehˬ kaꞈ daꞈ daꞈ heuˆ gaˇ ve, mawˬ tawˍ kaˇ kaꞈ awˬ suhˉ suhˉ tawˆ la ve, chi heuˆ gaˇ ve, htoꞈ ma teˇ g'uiˬ awˬ suhˉ suhˉ tawˆ la ve heuˆ gaˇ ve, ngaˬ hui ve meuˇ hteuˉ teˇ hawˉ phone teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ suhˉ tawˆ la ve, iPhone heuˆ gaˇ ve, aˬ htoꞈ ma kaꞈ awˬ htaiˍ mvuh ve daꞈ ve tiˉ heuˆ gaˇ ve, heuˆ gaˇ ve maˇ jaˇ ve teˇ yanˇ naˇ, chaw yaˇ heuˆ gaˇ ve nyi ma maˇ jaˇ ve teˇ yanˇ, heuˆ gaˇ ve sheˉ lai ve lawˇ hpaꞈ uiˍ ve cawˬ la k'o, maˇ heˆ maˇ heˆ te k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nyi hk'aˇ suh, chi hk'e ceh g'a ciˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, chi hk'e ceh g'a chehˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, chi hk'e ceh g'a yehˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, nyi hk'aˇ suh ve yoˬ. Nyi hk'aˇ suh ve teˇ ceuˬ cawˬ la k'o, sheˉ lai ve k'oˆ ve chaw hk'a suh tiˇ pehˍ-oˬ ve hk'e hpehꞈ ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo sheˉ lai ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ leh, nyi hk'aˇ suh ve teˇ ceuˬ htaꞈ cawˬ leh, hk'aˬ htaˆ kaꞈ ha lehˬ biˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ, yaꞈ nyi teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ lawn k'o, daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ awˬ hk'aw nawˇ la tcuh laˇ leh, a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ peuˬ ve pa taw, yaꞈ shawˉ na ngaˬ hui zuhꞈ nawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw heuˆ gaˇ hpehꞈ gaˇ sheˉ lai ve nyi ma ngaˬ hui awˬ hk'aw cawˬ k'o, yaˇ hu ve hk'e hu la leh venˇbaˆ htaꞈ paw tawˆ la tuˬ k'oˆ ve pa taw, sheˉ lai ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ tuˬ Liꞈ hpu hk'aw maˍ laˇ ve hk'e le, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ nyi hk'aˇ suh puiˉ ve teˇ ceuˬ cawˬ leh ha lehˬ puiˉ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw biˇ la tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi shinˉ nyi hpehꞈ ve htaꞈ pa taw G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ shawˉ na ngaˬ hui Line awˬ hk'aw lo ngaˬ hui bon hkawˇ g'a kaˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ Liꞈ hpu henˇ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Hawˉ hk'aw awˬ moˍ bon lawˬ ve, yaˇ miˇ awˬ moˍ bon lawˬ ve, chaw moˍ lonˉ hpawnˬ hpoˆ leh bon lawˬ ve, yaˇ nehˬ coˇ caˇ ve awˬ moˍ bon lawˬ ve leh ngaˬ hui Zoom awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve, online awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve, miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ pawˇ daꞈ leh bon lawˬ ve teˇ hpaˍ yaꞈ nyi teˇ nyi mvuhˇ hk'a hpeuꞈ g'a te tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, kanˉ chi hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve, bon hkawˇ maˍ laˇ tuˬ nawˬ tcuh yaˇ caˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le geh G'uiˬsha ve awˬ ha hpu chehˇ piˇ-oˆ. G'uiˬsha ve kanˇ paˆ hk'a biˇ chehˇ piˇ leh, bon hkawˇ htaꞈ hk'a leh maˍ g'a hpehꞈ tuˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw yuˬ yehˇ piˇ ve hk'e, bon hkawˇ g'a na g'a kaˇ tuˬ leh bon yehˬ g'a k'ai tuˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve hkui piˍ htawˇ lawˬ hehꞈ cawˬ tuˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui awˬ to hk'aw pfuhˇ taˍ ve hawˇ ve awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ bon yehˬ lo k'ai leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ leh, G'uiˬsha geh lo cawˬ ve taˇ tuˬ htaꞈ taˆ leh lawˬ ve awˬ vuiˬ htaꞈ pfuhˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ te tawˆ piˇ g'a ve, yonˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ la g'a hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ve awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ hk'aˬ mvuhˇ nyi tawˆ mvuhˇ nyi k'ai awˬ hawˉ awˬ na hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ chehˇ taˍ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ chehˇ htaˇ, teˇ g'aˇ le le loˍ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ a cawˬ sha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha piˇ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw chehˇ taˍ ve a shaꞈ mawˇ jaˇ ve chaw mawˇ aˬ poꞈ a pi teˇ hpaˍ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ, yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, yaˇ cuˬ shiˍ hpfuhˇ ko nyi teˇ hpaˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. G'uiˬsha caˍ laˇ taw laˇ sheˍ. G'uiˬsha feuˉ laˇ deh laˇ sheˍ. Hkanˍ maˇ g'a law law ve naˬ ve gawˬ ve tuꞈ ve kaˬ ve taˇ hkanˍ tcuh laˇ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve naˬ gawˬ kuiˬ htaꞈ ha k'aˉ ve hk'aw gu na laˇ sheˍ. G'a hpuˇ g'a mawˬ ve hpehꞈ bawˬ ve dawˇ haˍ ve hk'a peuˬ kaꞈ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ha k'aˉ leh ponˬ laˇ hpehˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ nyi chi teˇ nyi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ hk'a te g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ ve hk'e, ngaˬ hui awˬ hk'aw cawˬ ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpehˇ laˇ leh teˇ nyi ma G'uiˬsha ve awˬ ha hpu shiˍ k'ai sheh k'ai leh awˬ bon te laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi awˬ yanˇ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Ngaˬ ve baˬ hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ piˇ yaw leh, ngaˬ ve jawˇmawˇ hpehꞈ ve yawˇ ve hk'a peu-eˬ ngaˬ sheh yuˬ ve, ngaˬ htaꞈ haꞈ ve k'aoˍ maˇ peuˬ taˍ. Ngaˬ nyi ma hk'aw, ngaˬ nyi ma hk'aw, yawˇ hui peuˬ ve, yawˇ hui peuˬ ve, yawˇ ve awˬ suhˍ, yawˇ ve awˬ suhˍ kehˬ laˇ piˇ ve, kehˬ laˇ piˇ ve, awˬ nu jawˇmawˇ, awˬ nu jawˇmawˇ, maˇ uˉ peunˍ piˇ, maˇ uˉ peunˍ piˇ, ngaˬ ve co ha, ngaˬ ve co ha, yawˇ ve hpehꞈ piˇ, yawˇ ve hpehꞈ piˇ. Kehˬ ve awˬ suhˍ leh ngaˬ k'oˆ ve ngaˬ lehˬ, yawˇ ve yawˇ leh ngaˬ ve yawˇ ha, mvuhˇ haw ngaˬ htaꞈ meuˇ htawˇ, yawˇ hk'aw ha lehˬ dawˇ sha cawˬ ve. Ngaˬ nyi ma hk'aw, ngaˬ nyi ma hk'aw, yawˇ hui peuˬ ve, yawˇ hui peuˬ ve, yawˇ ve awˬ suhˍ, yawˇ ve awˬ suhˍ kehˬ laˇ piˇ ve, kehˬ laˇ piˇ ve, awˬ nu jawˇmawˇ, awˬ nu jawˇmawˇ, maˇ uˉ peunˍ piˇ, maˇ uˉ peunˍ piˇ, ngaˬ ve co ha, ngaˬ ve co ha, yawˇ ve hpehꞈ piˇ, yawˇ ve hpehꞈ piˇ. Ngaˬ co ha hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ piˇ, ngaˬ htaꞈ mvuhˇ naw ha lehˬ tuˬ piˇ, yawˇ tawˇ nuˇ hkawˇ ngaˬ na yuˬ ve, yawˇ lehˬ daꞈ ve awˬ chawˇ hpehꞈ ve. Ngaˬ nyi ma hk'aw, ngaˬ nyi ma hk'aw, yawˇ hui peuˬ ve, yawˇ hui peuˬ ve, yawˇ ve awˬ suhˍ, yawˇ ve awˬ suhˍ kehˬ laˇ piˇ ve, kehˬ laˇ piˇ ve, awˬ nu jawˇmawˇ, awˬ nu jawˇmawˇ, maˇ uˉ peunˍ piˇ, maˇ uˉ peunˍ piˇ, ngaˬ ve